Ligpit niya, madumi. Dami mo ng boses. Ligpit, ligpit. Ayun mo sa loob. Uy, very good naman si Very good, Josly, oh. Lahat. Ayan, oh. Sinabog nyo kasi. Balik nyo dali para hindi dirty sa kama. Very good naman yung mga bibi, eh. Oh, ayan na. Oh, matatapos na si Josly, oh. Yan, bilis, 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 bilis. Wow. Ayan. Yay! Wala nang kalat. Si Justin meron pa eh. Oh, dali, Justin. Kainin Oh, ng kainin. oh, si Kuya kumakain na. Oh, dapat talaga ganun pag kumain na sa lalagyan. Oh, yay! Oh, matatapos na si Kuya. Aba. Oh, apir, apir, apir. Ay, natapon. Apir muna, apir. Apir. Appear sila. Very good, oh. Justin, Justin. Apir. Apir.